we're loading boats so that we can go out and deliver all these goodies that we've received. These are ready-made bags right here. Easy to give out. We've got fresh fruits, and we're gonna be loading water in a second. But I don't want to make the front too heavy because this boat went down 2 days ago. We drowned in this boat, went straight under, motor and everything. So we've got to be careful how we load it. No, that's enough. They only want 2 for another family over there. Yeah. And we got to give them 8. So why are you doing this? That's a good question. Well, I mean, we have a lot of people donating stuff, and this has just come up naturally, you know. Honestly, we saw that a lot of people were sending stuff out to where we were, and we have boats, so we figure that we should give it out as much as we can. เอาผลไม้ไหมครับผลไม้เอาไหม อ๋อมีเด็กด้วยอ๋อมีขนมให้พี่รับได้ไหมได้ครับจะมีขนมมีค่ะอาหารหมา อยู่กี่คนครับเนี่ยอยู่4 คนค่ะมีน้ำมันมีเหลือไหมคะมีน้ำมันครับ How many people do you think you've helped over the last few weeks? I don't know. As many as we can. Doesn't feel like we're helping that many. ปลากระป๋องน้ำปลา คนค่ะ Adults like sweets too. Okay. ขอบคุณมากครับ ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ Hey, that boat takes a lot of stuff, doesn't it? เอาโยนมาเอายาวพ่ออเล็กชอบโยนเอาYou give him water yet? Yeah. โอเคข้าวสารให้ยังข้าวสาร ไปแล้ว ขอหน่อยดิเราไม่มีเลย ของเด็กค่ะขอบคุณนะคะ Are those over there eggs? No, those are oranges. It is heartbreaking that we have to go through this. It's heartbreaking. The whys that people give to you, they really, really need your help right now. Here we got another family. คนไทยขอบคุณฝรั่ง Very good ขอบคุณมากๆ ครับผม ขอบคุณมากๆ
It's really horrible. Kids shouldn't be swimming in this water. No one should be in this water. No one should be left with this high floods for such a long time. But you know what? I think there's 9 million people who are going through this. So what are we supposed to do? นี่ไงกลับมาให้ไงพี่คุยจับมือหน่อยได้ไหมจับเรือหน่อย จับมือ ดึง ให้หน่อยดิจะไม่ได้เลย ลุงยังไม่ได้จริงๆแกเพิ่งมาได้แล้วค่ะ Go ahead you guys so take care of this guy ยังไม่ได้ or you want to take care of this guy ไม่ได้เลยเนี่ย Hey Alex you want to take care Go on pick up I just want my life back right now. My job, I want to be able to work and I want to be able to go to my house, sit on my sofa. Cannot. Like many other million people who have been affected. Some worse, some not as bad. Kap, we got this. Hey, Ducho. ยาวมาอีกฝั่งนี้ได้ไหมไม่ได้แล้วเป็นนี่โอเคเดี๋ยวรับเอง Riempilo. I mean, how is this normal? 23 days of flooding in residential areas and industrial areas this much? How is this country going to recover from this? ยาไปเดี๋ยวผลไม้ให้เด็กด้วย ค่ะอยู่หลายคนขอเยอะหน่อยยุงกัด ยุงกัดมียากันยุงไหม ไม่มี Give them our mosquito repellent. Come on. We can get more. เหลือนิดเดียวเอาไปหมด ขอบคุณ แต่อย่า ค่ะ ฉีดน้องผมกลัวว่ามันจะแสบ ค่ะ โอเค ดันเราหน่อยได้ไหมดันไหวไหมขอบคุณนะคะ โชคดีครับ